Faaux guoqv mienh muoz-doic, longc nzoih longx oc. Naaiv siec nzueic gaax, gorx nzueic gaax. Mienh muoz-doic oc, daaih tengx Lorh Guoqv mienh muoz-doic, dauh dauh nzueic haic gaax. Nzueic haic, nzueic haic, Lorh Guoqv nyei. Daaih se Lorh Guoqv mienh muoz-doic oc. Longc nzoih longx oc. Longc nzoih longx. Naaiv se Taiv Guoqv nyei mienh muoz-doic aqv gaax naaiv. Dauh dauh nzueic haic ni gaax. Gorx nzueic haic gaax, duqv buangh hmien oc. Naaiv Taiv Guoqv mienh muoz, Taiv Guoqv nyei mienh muoz-doic oc. Mbuo mangc gaax, zorqv naaiv fangx naamh bun ninh mbuo mangc oc. Naaiv se Siouc Ziou Iu-Mienh, Leiz Naanc Iu-Mienh, Iu-Mienh. Leiz Saan nyei, naaiv se Leiz Saan mienh muoz-doic oc. Liuz hiaang gorngv mangc gaax haaix dauh mienh muoz-doic. Longc nzoih longx gorngv. Laengz zingh oc. Gueix Ziou mienh muoz oc. Meih zeiz mv zeiz dauh yaac hueix gorx? Mbuo juangc jienv qunc qaqv haic aqv, mv zieqv duqv yie, yie mv zieqv duqv meih oc. Gorngv waac nzueic haic niaa, naaiv gorx nzueic haic naaiv, dauh dauh nzueic haic. Iu-Mienh nyei muoz-doic oc. Iu-Mienh muoz-doic oc, laengz zingh camv oc. Daaih ziux deix bun ninh mbuo a'muangx mbuo gorngv, fingx gorngv waac, ninh mbuo nyeic guoqv mienh muoz a'muangx. Yie fungx faaux nyeic guoqv mingh, mv hiuv duqv haaix dauh muoz-doic. Mv daaih se hoqc kouv nyei mienh muoz oc. Mv daaih doqc liouh ni, haih baav nzung heix ni. Aav dangh baav nzung aqv. Mienh muoz-doic, haih baav nzung, ih zanc mingh cetv nzung aqv oc. Ih zanc cetv duqv maah. Cetv jienv ninh mbuo zuqc faaux diex. Naaiv yie mbuo mangc gaax, zueiz dangh hitv dangh kuonx dangh. Hitv dangh kuonx dangh. Longc nzoih longx, naaiv se Iu-Mienh nyei muoz-doic oc. Longc nzoih longx oc. Longc nzoih longx. Naaiv se Iu-Mienh nyei mienh muoz ni. Iu-Mienh nyei mienh muoz-doic oc. Naaiv Siou Ziou Iu-Mienh, mangc ninh mbuo zorng zuqv nzueic nyei oc. Naaiv gorngv fih dangc mbuo yiem jienv ndau Iu-Mienh daaih nyei mborqc. Yie zanc yie zuqc bienh nzoux ndam yiem maiv mborqc. Yie mbuo yaac gorngv ong-taaix gang jangx dongh daaih ni. Yie mbuo zuqc bienh nzoux mingh yiem maiv lorqc. Mbuo nzuonx mingh lorz nor dorngx. Haengh oix nyei mienh muoz-doic, longc nzoih longx oc. Mbuo gorngv waac nqa'haav muangx duqv hiuv maiv? Yie leiz pou nyei. Naaiv se haengh oix nyei mienh muoz. Yie mbuo jangx fai nyei oc, Gueiv Lingc. Yie mbuo Gueiv Lingc. Saux guaan nyei mienh muoz-doic nyei zorng-zuqv oc. Mangc gaax nzueic haic nyei lorqc. Mv dauh zeiz oc. Mv dauh zeiz siec nzueic ni. Nzueic haic aqv, yie mangc gaax nqingx nqaang oc. Gaax naaiv, nzueic haic oc. Mv dauh gux caux haaix dauh dorngx ni? Mv dauh gux caux haaix dauh muoz-doic aqv? Gux caux haaix dauh muoz-doic? Ih zei, ih hnyangx, 83 hnyangx. Ih zei Guangdong Senc Siaux Guanv Suv, Ih Yienc Yienh, Ih Yienc Yaux Cuqv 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 Yienh, Gox San Yaux nyei. Ih zei Dengh Guiv Laanc, ih zei Senc nyei Congx Ceix Nyeiz. Gorngv mienh waac. Gorngv mienh waac. Ih gorngv deix mienh. Gorngv mienh waac. Ih zei Jang Dien Senc nyei, Jang Dien Senc, zuqc Siaux Guanv Suv, zuqc I Nyuonh Nquoc, Yaux Cuqv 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 Yienh. Ih zei Dengh Guiv Laanc, zei Senc nyei Congx Ceix Nyeiz. Ih zei zoux nzung maac nyei, baac nzung nyei.